Ntawm no ces peb txuj kev hmoov tom tas pob. Nyuam ua si lom zem ntwg. Lom zem ntwg tsis tej hov. Peb teb chaws ces ntshab ntshab xwb os. Lub zej lub zos ces zoo li nuav yam mej pum nuav xwb na. Lub no ces nhà trường na, nhà trường cấp 1 na. Muaj ib lub zos laus nyob puag pem saum lub roob, ob peb tsob xyoob ntxhus ntxhus zoo nkauj ntawd na. Ho lub zos tshiab nyob ciam saum lub zeeg taj ntawd coob kawg tab has tiaj tiaj es pom tsis tag na yom. Tiaj tiaj ces pom ntawm ntug zos ntawd ob peb yim li ntawd xwb os, ntawd tom hauv ces coob coob kawg na. Ho nyob rau sab tid ces muaj ib lub zos coob kawg li hab tab nyob sab tod lawm na. Ntxees nyob rau sab tod lawm tsis pom thiab na. Nyob kiag ntawm lub roob cov ntoo ntawd xwb tab ntxees rau sab tod yom. Peb lub zos ces zoo no xwb os, tau toj siab. Tsis muaj neeg nyiam tiam sis yug ib txwm yug nyob rau lub teb chaws zoo no ces yus yeej nyiam nyiam kawg thiab. Pom txhua txhua qhov chaw, txhua txhua lub teb chaws na. Pom deb deb kawg. Tshav ntuj es pom tsis zoo ab ab au yom. Pom tsis zoo xwb os, pom deb deb kawg tim ub huv tsis ntug dlej lab tim tej ub qho qho rau pem tej. Ib qho qho na. Me nyuam ua si lom zem ntwg tsis tej roob teb tsis tej kev. Me nyuam ua niam tais yawm txiv os, thaum peb yau tsis nco li peb puas ua niam tais yawm txiv li ntawd thiab. Lawv tuaj ua txog tsiab peb caug lawv tuaj qaum npaj qaum nruas tuaj niam tais yawm txiv yuav nyab yuav vauv lom zem kawg li na. Peb lub zej lub zos ces zoo no xwb os, tsis zoo nyob li na. Tab sis yog tias yus ib txwm nyob no ces kuj xwm xwm nyob thiab. Ua liaj teb ces ua li ntawd xwb os. Ho tej qab vas tsis tau no ces ntsuab siab siab no ces yog sawv daws muab cog txiv mab txiv ntoo tag na. Muab cog tej niam ua ntoo li xwb. Tej no ces puav leej yog ntoo xwb na. Tej ntsuab siab siab li no ces yog cog ntoo xwb os, cog txiv tuab yib xwb na yom. Txiv xyoob txiv mab txiv ntoo tej tag xwb na yom. Yog tias tsis cog li no no ces yeej pom pom Hmoob zej zog yom, coob coob kawg, peb lub zos kuj coob kawg thiab. Tej hnub zoo nkauj kuv mam tuaj thaij rau nej saib dua.